العظيم. الفاتحة بنية القبول والوصول وحصول تمام كل سؤول ومأمول، وصلح الشأن ظاهر وباطن في الدين والدنيا والآخرة، دائما لكل شر جالب لكل خير لنا ولوالدينا ولأولادنا ومشايخنا، خصوصا لسن الإمام محمد الشافعي النووي لمسقي القادر الجيلاني الإمام الحسن الزنجري أبي العباس الموسي والإمام ابن عطر السكندري ولسيد مربي وناصر أبو الحسني ولصاحب هذا الكتاب الإمام القرطبي، وعلى نية أن الله ينال قلوبنا وقلوبنا والتقى والهدى والعفو والغنى والموت على دين الإسلام بلا محنة الامتحان بجاه سيدي ولد عدنان جامعة لكل نية صالحة وزيادة محمد في شكل النبي الحبيب صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. صراط الذين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم ولعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلوم في دارين آمين. واسلم عن أبي حسان قال قلت لأبي هريرة رضي الله عنه أنه مات لي ابنان فما أنت محدثي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وطيب به أنفسنا عن موتانا. قال نعم صغارهم دعاميس الجنة يلتقي أحدهم أباه وقال أبويه أو قال لأبويه فأخذ بثيابه أو قال بيده كما أخذ أنا بصنيعة ثوبك هذا فلا يتناهى أو قال فلا ينتهي حتى يدخله الله أبويه الجنة. Syukur alhamdulillah, segala puji bagi Allah Azza wa Jalla atas taufik, hidayah, inayah yang Allah limpahkan pada kita saat ini. Salawat serta salam semoga selalu tercurah deras ke hadrat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam hingga akhir zaman. Masyarakat muslimin ahibba fillah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Diriwayatkan oleh Imam Muslim dari Abi Hasan, qultu li Abi Hurairah, aku bertanya bagi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, karena sebelumnya aku telah wafat dua orang anak, dua ikung anak, dua ikung meninggal. Maka ia pun bertanya kepada Abi Hurairah, apakah ada Rasulullah SAW meriwayatkan tentang kematian dua orang anak yang kawa menghibur hati aku jasirin, yang kawa membisai hati aku ini nah jasirin. Jadi ujar Abi Hurairah, inggih ada ayat. Anak-anak kecil di Rasulullah SAW nang meninggal mendahului kuitan
itu mereka akan menunggu di pintu surga, menunggu orang tuanya fa'akhadha bisawbihi, apabila inya sudah tetamu lawan kuitannya, ya ima di mahsyar ka, ya ima di manakah, maka jar Nabi aqala biyadihi kama akhadha ana bi sani'ati sawbika. Jadi Abu Hurairah menyontohkan si anak tu nakena yang meninggal berdahulu daripada kuitannya, dia akan memegang baju kuitannya. Nah kayak aku mengikuti baju bagus ikam ni lah. Fala yantahi hatta yadkhulahu Allahu wa abawaihi al-jannata, dan ia kada akan berhenti menarik pian, kada pernah berhenti melepaskan tangannya di baju pian sampai Allah memasukkan pian ke surga. Jadi mun kita jamaah rahimakumullah beisian anak dan waliyazubillah meninggal misalnya, maka anak itu yang akan salah satu menjadi asbab kita masuk ke dalam surga. Diriwayatkan lain, ini kisah orang yang kayak apa, kalau seandainya si kakanak nih belum balik tapi meninggal berdahulu pada kuitannya, apakah ia masuk surga atau kada? Dikeluarkan hadis, sebuah hadis oleh Abu Dawud At-Tayalisi qala haddatsana Syu'bah dari Muawiyah dari abihi dan Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yaftarifu ilaihi rajul min ansari ma'hu ibnu lahu. Dulu Nabi itu ujar abahnya Muawiyah bin Qurrah tadi, yaitu Qurrah. Sidin melihat beberapa kali ada salah seorang Ansar, sahabat dari golongan Ansar, yang dia itu bulan-bulik rancak beelang ke rumah Nabi, wa ma'ahu ibnul lahu, membawa anak halus. Jadi jamaah rahimakumullah, tradisi membawa anak kepada tuan guru sudah sebaharian. Ini mun kawal kita misal menziarahi, meerangi ustaz, meerangi kiai, tabarukan kepada seorang wali atau kepada habib, bawa anak kita. Supaya apa? Supaya memberikan berkah doanya. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karena si anak ni pian dempet benar lawan abah. Nah abah ni sayang je lawan anak ni. Faqala Rasulullah pun sambil terkulihing tu pilihnya sini betakun. Ujar Rasulullah, mai jasidin ahabbakallahu kama ahabbah. Mudahan Allah menyayangi ikam sebagaimana rasa sayang ikam lawan anak ikam. Terkulihing tadi nang Ansar ni tadi belang kena kada luas 2-3 hari belang, seminggu belang, bertamu pada Rasulullah. Wa faqadahu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cuma setelah beberapa saat, setelah beberapa hari, beberapa minggu dihadapkan, datang lagi ni orang. Kemudian Rasulullah akhirnya bertakun, si anu pun pinandulah lawan sahabat. Enggi, nang rancak wadahku, ujar sini ya Rasulullah. Enggi ya Rasulullah pinanduai. Nah apa kabarnya tah? Fasa'ala anhu
Rasulullah bertanya tentang kondisi lelakian itu lelaki dari Ansar dan anaknya itu. Faqalu ya Rasulullah. Jadi sahabat pun berpada, ya Rasulullah, mata ibnuhu. Mai ya Rasulullah nang rancak datang pada pian anak itu nang rancak membawa anaknya pada pian. Itu anaknya sudah meninggal. Nah, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Sidin bersabda, "Mai Sidin, ama tarda alla ta'ti baban min abwabil jannah illa jaa yas'a hatta yuftahu laka." Mai Sidin bahasanya itu. Untungnya Sidin, apakah kalian suka kalau seandainya Sidin si kakanak itu inya setiap kita tuh sudah parah ke pintu surga, pintu manapun inya sudahnya tahu menuju di mana jamaah rahimakumullah, dia akan membukakan pintu tersebut untukmu dan menyongsong kita. Faqalu ya Rasulullah, wahai Rasulullah, Allahu wahdah am lana kullana. Oma aja ujar para sahabat, nang kondisi kitu ya Rasulullah, apakah gasan nang si Ansar itu seorangan aja atau kami berataan? Bal antum bal likullikum ya Sidin. Bahkan ini untuk bulan ikam berataan. Siapa yang meninggal anaknya, siapa yang meninggal bayinya, maka si anak itu yang akan langsung menuju surga menunggu kita. Hadal hadis yadullu ala anna sigari auladil mu'minina fil jannah. Ini Sidin menunjukkan bahwasanya semua anak-anak orang muslim itu masuk ke dalam surga walaupun inya belum baligh. Wa fi sahih Bukhari, dalam kitab Sahih Bukhari dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Man mata lahu salasatun minal waladi." Barang siapa yang meninggal 3 orang anak, lam yulughul hunsa kanu lahu hijaban minan nar wa udkhilal jannah. Barang siapa yang meninggal 3 orang anaknya sebelum kuitannya, baiknya bila kita pernah merasa anak meninggal jerbuhannya itu semangat tuh kan separuh udah hilang. Semangat tuh bisa hilang separuh. Apalagi anak ini adalah anak lelakian penambayan. Di situ jamaah rahimakumullah, tadinya ulun kan menganggap sepele tuh. Sekalinya pas melihat kawan ulun yang meninggal anak pertama lelakian, ubah benar bian, pendiam, murung, ya Allah. Kalau kita merasa panglah jadi kada tahu, maka meninggalnya ini masya Allah tabarakallah. Ada kawan yang lain anak meninggal yang belum balik itu deh, meninggal. Inya karena anaknya banyak Pak Jai, mati lemas. Anak tuh matinya 4 kawanannya dia muntai situ
sakalinya pas apa kawan ini bulikan mana menyebat anak nang haloi tadi cilai di situ rasanya terakhir dia melihat di jembatan mendengar jembatan buliangan kuitan langsung aja didatangi karena di lalu orangnya minta tolong tim SAR 2 hari hanya tamu anak tuh hanya mulai timbul awaknya saat itu kaguh benar hati kuitan deh ibarat tuh kadapati menangis benar. Kenapa? Anak banyak benar. Jadi yang masih hidup banyak yang banyak masih hidup daripada yang meninggal. Cuman namun anak pian hanya 2 biji. Nang si ikong lalakian penambayan, nang si ikong ading nang bungso, nang kakak ditolakakan sekolah. Kejawa tadi. Ya Allah, nang kuitan ibaharap mudahan anakku jadi hafiz, dahan anakku jadi alim, dahan anakku jadi wali. Okay. Jadi kisahnya itu lawan ulun pas menunjuk fotonya itu mana jen anak ikan tuh orangnya. Ya nangnya madam tadi. Cuman kadang menangis itu hanya kesabarannya itu tuh menahan kesedihan duka nang supaya jangan menangis menggeram. Jadi saya berkisah ketika perayaan ketika istirahat sekolah pesantren anakku itu duduk di andang ini pembangunan kubahnya ada andang lah duduk di atas andang itu ada kayu papan-papan biasanya yang berjejak si tukang. Nah inya duduk berdahulu sekalinya kawannya berduduk di sebelahnya cuman bahan tak awak bahan tak besandarnya bahan tak tadi nah gitu nah teguh yang papan ini gugur pas ketumbuk kan kepala anaknya tadi situ sini ditelepon oleh Pak pesantren ke wadah kuitannya hari itu juga kuitannya tulak ke Jawa. Ya Allah ya Arhamar Rahimin ulun lihat karena cahaya lalu harapan untuk masa depan tuh lagi biar kawan dulu tuh cuma sabar kadang menangis tuh masih ada ikhtiar masih tetap ada usaha untuk kawan jangan terlalu sedih. Jadi jamaah rahimakumullah orang yang memiliki musibah kematian 3 orang anak kanu lahu hijaban minan nar. Musibah itu, musibah kematian anak itu akan digantikan Allah Subhanahu wa taala sebagai benteng terkuat daripada neraka. Pokoknya neraka mungkin malaikat zabaniyahnya juga kada akan kawal memukuli, menghukum si kuitan yang pernah sabar ketika di dunia meninggal anaknya. Dan itu juga merupakan cara orang tuanya kawal masuk ke dalam surga. Kenapa jemaah rahimakumullah si anak tadi dalam riwayatnya Imam Muslim Abu Dawud At-Tayalisi tadi itu si kakanak itu dari Imam Muslim dari Abi Hasan tadi si kakanak nang meninggal itu inya sejak di mahsyar menarik baju kuitannya. Nah kasih kita inya nang membimbing akan kuitannya. Titian Shiratal Mustaqim inya juga nang menarik abahnya. Nggih. Mun seandainya abahnya bisi dosa atau mamanya ada bisi dosa nang ada sempat teristighfari gugur ke neraka si anak yang menjadi pelindung daripada azab neraka sampai pokoknya ke dalam surga. Eta. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala qawluhu alaihi salatu wassalam lam yamluhu al-hunsa maknahu 'inda al-ilmi lam yablughul huluma.
Maksudnya Nabi tadi kada sampai balik, orangnya masih kakanak, belum ada taklif. Diriwayatkan oleh Imam Tirmizi dari Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man, siapa yang didahului oleh 3 orang anak, kanu lahu hisnan hasinan minan nar, maka si anak-anaknya itulah yang akan bertugas menjadi benteng terkuat orang itu daripada api neraka. Kemudian Abu Dzar Al-Ghifari mendengar, ya Rasulullah, ulun ini meninggal dibaikum anak aja, kayak apa? Kawalah. Maka Nabi SAW qala wasna ini 2 gin jisilin sama ya kau melindungi kuitannya. Qala Ubay bin Ka'ab, kemudian pulang Ubay bin Ka'ab bermaju, anu ya Rasulullah, musi kumpang ulun mati anak seikong. Nah, Sayyidul Qur'an qadam wahid. Qadam aku ulun jisilin didahului anak seikong. Maqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, wa wahidan, walaupun seikong disedin, walakin innama dzaka inda sadamatil ula. Tapi jar Nabi, yang demikian itu memilih ada sabar inda sadamatil ula, waktu benturan pertama. Mungkin kita hendak mendapatkan anak yang memiliki kemampuan membawa kita, membimbing kita ke dalam surga, kita harus sabar inda sadamatil ula, ketika benturan pertama. Mapian kayak apa kada hancur hati melihat anak dalam inkubator, nggih, ditinggalkan setumat, pas didatangi gusang, kan ada jadi open kepanasan, hancur mana hati itu, sangit benar biar lawan dokter, lawan suster, perawat segalanya saat itu. Di saat pertama itu kawa kada menahan sabar. Nah itu maksudnya Nabi. Ya Arhamar Rahimin, kayak apa ya perasaan kita ketika jamaah rahimakumullah anak hanya bisa berjalan, nggih, karena lengah satu mata aja lengah, nggih, tangan mengikuti mangkok bubur tuh bari naik, mengikuti mangkok bubur tadi. Si cucu tadi bermainan di situ, berdudukan, ada bangkuannya. Limbah itu si cucu berdiri, bangku sini nak mau bujurakan bangku, jangan terletak ke tengah benar pada jalan rumah di jalan jati. Pada banyak taksi kuning di situ lalu lalang. Pada angkat sedikit si cucu buka ke tengah jalan. Sementara dihiga si cucu tadi berparkir motor pickup, mobil dari jauh-jauh ada melihat, tiba-tiba langsung mencongol si kakak anak tadi di tengah jalan. Maka jamaah rahimakumullah, ini mangkok lawan bangku ini kan tahu lagi pian kemana maambungkan, apakah di andak, apakah di telapas, saya tahu lagi. Melihat darah itu panjang benar, tapi payah itu terhirit dan motor taksi itu. Inda sadamatil ula, saat itu tuh kayak apa kuatnya hati kita ya. Siapa yang kuat, siapa yang sabar, maka merekalah yang akan mendapatkan layanan si anak tadi ketika di surga. Di mahsyar, masuk neraka anak yang kawa memberikan pelindungan kuitannya, masuk ke dalam surga anak yang membimbing kita.
nyenang alih tipin sadamatil ula tuh Bang. Apalagi waktu dikubur. Makanya dulu Rasulullah melarang ibu-ibu tuh umpat ke kubur. Kenapa? Yang paling histeris tuh mama, graung-graung tuh ya. Malah dalam satu riwayat dalam Riyadhus Shalihin, orang masih ingat, ada seorang ibu baju hirang, kan orang Arab baju hirang kan, berlukuk di atas kuburan nama si Habang, bepiruhut lawan batu nisan, halus saja Bang kuburannya tadi, halus saja. Umay nangis saja. Oh anakku ya Allah, buntung-buntung ikam nak, kenapa dulu imamana? Kita tak pernah nangis itu, ngeratap orang baharin gitu kalau. Jadi jemaah rahimakumullah, Rasulullah dan beberapa sahabat pas kebetulan melewati angkah itu. Pas melewati ibu-ibu tadi, tersapai Nabi, Bu, sabar Bu lah. Jadi Rasulullah menyabari akan. Dah apa Bu ai, insyaallah banyak aja lagi kesempatan pian. Dan anak tah bahasanya tuh kan akan menjadi hisnan hasinan, benteng terkuat pian kena. Sabar pian lah, jadi Rasulullah menyabari tadi. Nang si ibu-ibu tadi masih subukan menangis kita. Kada sarang bepaling, sidin masih bepandai aja. Nyamana ikam nyaman sabar-sabar jadi kemerasai seorangan ikam sidin. Menyahut inggi. Takorihing Rasulullah faham orang lagi dalam kesedihan, lagi kada kalau dijapai-japai. Bejauhan Nabi umpat para sahabat. Jangan sih kamu tinggal menggawil aja. Jangan. Yang tahu lah nampian sampai siapa. Bergerang jasidin itu Rasulullah, ayakah jasidin Rasulullah. Sementara Rasulullah SAW menyambat as-sabru 'inda sadamatil ula. Nangaran sabar itu jasidin ketika benturan pertama. Makanya jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kita mestilah melatih diri kita sorangan. Walaupun rasanya dalam khayalan juga kan berat. Dalam khayalan kita aja nih, kan kadang-kadang mensimulasikan sesuatu lebih awal. Mensimulasikan tuh membayangkan, dites-tes lah sedikit aku nih kayak apa. Misal waliyazubillah, kalau kebakaran, nang penambayan aku ambil tuh apa? Nang penambayan ku gawi apa? Sudah pernah untes. Jadi kalau mau kebakaran, misalnya orang buku ciak di rumah, api kebakaran. Kira-kira apa ya? Keluar berdulu sidin dari rumah, ini dikira tetangga nang kebakaran kalinya dapur seorang nangit. Dokumen dulu dikumpulkan, anak-anak dulu dibangunkan, bini mun ada bininya guling ngadosa barine mau tahu anak didahuluakan, limbah anak hanya dokumen. Masih ingat kan ya alhamdulillah, kebakaran tuh nya kan karena racap di si anak. Si ikung dihimpu, si nang kakak di muka mengikuti adingnya, nang kuitan tangan kiri mihimpu, tangan kanan mihirit nang anak si ikungnya pulang. Inggih, limbah turun, ya rumahnya beloteng, rumahnya kebakaran. Berhasil keluar, sudah pemadam datangan, jadi mengikuti kenapa? Mengikuti halunya sih den. Tutumukan halu bahari langsung halu lah halu. Jadi timbai sih bergum kada guling diingatkan sidin tuh halu gitu nah. Timbai sidin apa pembawanya sih sidin sekalinya hanya sadar
dihitung sidin. Pemadam sudah mengelilingi rumah tuh, ada kamu masuki lagi melewati pemadam ya kada kawanya nang tekurung sudah dikurung pemadam. Jadi anak emas mana ya anakku nih, mah dasar penjalan anakku nih di sini. Pojok betakun sana adalah anakku, si anak-anakku. Minta cariakan pulang lawan orang lain. Si ikung kada melihat, kada jelas yang anu seuji itu jelas. Maka jamaah rahimakumullah tuntung kebakaran. Hati kutub-kutub di sini minta tolong panglihatiakan di rumah kutuna. Kalau ada anak kota tinggal di sini. Kalau ada anak, kalau ada korban yang lain, jadi buahan pemadam dia masuk. Ya Allah ya Rahman Rahim. Sekalinya si anak ketinggalan, si ikong, tangkap guguling, kamu udah guling halo tadi. Tangkap itu guguling dikira anak gitu nak. Dan jamaah rahimakumullah ngaran anak tepian masih halus. Ulun tuh masih SD nya anggaplah kita kelas 1 atau SD. Mah halus benar. Model kayak awak tuh kayak apa nung enggih. Kayak orang kedinginan tuh kalau guring itu kan misalnya gitu nah kita awaknya karing aja. Karing. Maksudnya karing lawan hangit-hangitnya tadi. Gusang awaknya. Jadi nang mama jadi melihat anak siup di bawah buahnya ada istirahat gitu. Pas bangun pulang melihat anaknya tadi siup pulang. Ulun jaban melihat waktu dimandiakan. Jadi kubui dari kepala begamat tadi tukang mandinya begamat mana dari kepala terus ke batis guguran otaknya nih nah putih otaknya nih guguran sian banget ya Allah. Jadi ada simulasi kalau aku mati anak kayak apa rasanya yuk sedih bener pian. Kalau aku mati nang anak penambayan sedih banget. Cuman jamaah rahimakumullah itulah salah satu teknik melatih hati. Walaupun kada nyaman di hayal, walaupun kada nyaman dalam pikiran, walaupun kada nyaman dalam imajinasi, itu adalah pilihan, riyadhah, latihan kita. Apakah kita akan bermamai lawan dokter? Maafian. Jadi jakawan ulun tuh bininya nih kisah bini ya belum lagi anak bininya nyata-nyata sudah awak tuh hibak lawan selang menyelang di hidungnya di paru di muka sini belum lagi di bahu belum lagi nang kabel-kabel nang di awak tuh. Ibarat nih sudah kada kebihinak lagi tatap di kompa anunya oksigen aku meninggal nyejelak tuh sudah kada kawan lagi dia kada kawan dia lagi. Ibarat tuh gara-gara jantung gara-gara nih paru-paru di kompa jantungnya dipancing itu benar mulai hidup cuman orangnya ada lagi meninggal. Karena sempat melatih hati, melatih diri, dokter pun dikacaknya di bulu. Anak dibunuhnya si dokter, perawat tadi, suster tadi, anak ditamparnya juga. Ya amun sate dulu jamun sudah tak kajut tuh pian kada berasa lagi jinya. As-sabru 'inda sadamatil ula, kesabaran itu mestilah di detik pertama, di gelombang yang pertama, pada pukulan yang pertama. Mun sudah 30 tahun nih, ulun sabar ya pangguru we, 3 iku mati anak sabar we ini. 30 tahun sudah lewat. Orang rahat nang meninggalan anak itu. Di mana kita jamaah rahimakumullah bila seseorang yang ketika kan dalam sebuah hadis
dalam kitab Al-Qirtas mendapatkan ketika seseorang meninggal buah hatinya, Allah tu menakuni lawan malaikat, wahai malaikat, ikam ambilkah anaknya tu? Inggih ya Allah. Ikam ambilkah buah hati orang tu? Inggih ya Allah. Coba bang yang lain, periksa pangkuitannya lagi bapainya. Limbah diperiksa, limbah didatangi sekuitannya, malaikat pun membulik, ya Allah, kuitannya ini malah yahmiluka, memuji pian, lebih dahulu tetap memuji pian ketimbang istirja kepada pian. Istirja itu adalah mengucap inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nah diucapkannya adalah alhamdulillah lebih dahulu. Alhamdulillah ala kulli hal, menunjukkan bahwasanya sidin di atas rata-rata. Kan orang standar tuh kan, orang standar tuh. Bo, pinaran naik pun naik. Guringan lah. Bo, iya tak ada suaranya. Ini contoh aja telah kadusah mati anak, mati lampu aja. Kira-kira apa nang disambat yuk? Mana innalillah. Coba di tengah gang bepian lah. Bup mati lampu. Oh, ya. Tiimbai biar suara di mana-mana aja. Kan udah kita aja. Oh, ini kelayan. Dipandu udah sama. Ini bila tak mati, nah aja. Oh mana kayak di kor. Itu standar dah. Ya kalah. Standar. Nang terbagus pada nang nyambat nah tadi adalah innalillahi wa inna ilaihi raji'un ya. Maka sambatnya innalillahi wa inna lillahi raji'un. Dua kali lillahnya orang innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi inna lillahi penambahan inna lillahi wa inna ilaihi, nang keduanya ilaihi, jangan lillahi pulang. Inna lillahi wa inna lillahi raji'un. Ya, maka di mek nyaring benar pulang. Besokan benar. Jadi berarti hai mengucap dulu. Bila kena musibah, contoh mati lampu tadi, nang terbagus nyambat istirja atau innalillah tadi. Tapi lebih afdal pian, nang lebih afdal menyambat alhamdulillah ala kulli hal. Itu ngalih pandai sambat. Pun kada maksudnya mengucap menyanyi jangan menyaring. Inggih meninggal misalnya anu nih ding sana pas sudah pian anu ka ucapkanlah la ilaha illallah jepian bimbingakan jasiden plak meninggal alhamdulillah jepian nyata ya hamu kurang. Maksudnya alhamdulillah itu jangan terus nyaring. Inggih ulun aja lah semalam tolong kuitan meninggal. Karena momen tu larang dian, momen saat apa meninggal itu nah paling mahal itu. Jadi di setting mendahulu mama dipadai fadilat yang kini pada ini keuntungannya ini bila kita menangis resikonya ini azabnya ini yang dirasakan oleh jenazah ini di sanak daripada jadi setting sudah. Jadi pas sidin meninggal jadi dokter maaf pala bulah anu sidin kada kau ditolong lagi almarhum sudah kada kawan lagi diupayakan jantungnya sudah
berhenti. Jadi apakah kami di dalam kamar alhamdulillah ada lirih, seberatan lirih. Alhamdulillah ala kulli hal. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nah kita orang yang mengucap itu setelah malaikat tadi berkata apa menyampaikan kepada Allah. Allah memang tahu. Ini Allah ini hanya memadahkan malaikat nih. Nina ajar Allah. Makhluk nang kuburikan akal plus nafsu gitu nah. Nang aturan tuh mata tuh terpancar pian banyunya. Hati itu hancur pian. Tapi dia lebih memilih untuk memuji aku. Ikam pada bisa malaikat modelnya tah. Maka Allah Subhanahu wa taala menjanjikan langsung surga kepada orang yang mengucap mengucap alhamdulillah tadi. Jadi jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kematian itu pastilah, kematian itu pasti. Hatta untuk diri kita pun harus bersiap diri. Jadi semalam ulun bepandar lawan tukang tukang ngarmer alkah kuburan. Mau ulun ustad bujung batis ulun naik rasa kesamutan sampai ke tumit. Kan ada kesamutan yang mau cocok-cocok tah, yang sakit tah. Kan ada kesamutan yang kerenyiman biasa aja ada, tapi ada yang sok cucuk yang ada sakitnya. Nah itu katanya dari tumit naik ke lintuhut, mbak ke lintuhut benaik pulang ke paha, mbak paha ini hadapannya sama aja berasa naik ke aku jasidin langsung ke gandangan guruai kawan ulun hendak meninggal tuh nah nang bini dihiga anu nih mengikuti laki tadi manya berarti suku samutan manya inggi apa sabar pian lah sabar ini naik kelintuhut manya sabar pian ayu ja karena datangnya anak kita karena mau takkan bawakan pian ke rumah sakit kadang sampai ke pinggang banyak beingat pian inggi sabar kuat pian rasa naik kesamutan terus seawakan aku sudah inggih sampai ke dada sudah nak kesamutan parut rasa kesamutan pian inggih rasa di ujung batis tumit lintuhut sampai ke pinggang paha pinggang parut naik ke dada banyak rasa kada nyaman na anu kesamutan ini na kayak kata cocok kita kayak apa rasanya. Cuman ada rasa gelian-gelianannya. Kalau samutan gitu lah. Cuman ada lawas namanya. Asal di dada sudah rakongan dah. Tinggi abahnya sabar pian. Anu diingat sambil ajak anaknya tentang semat lagi. Hadanginya pada di kantor dulu. Limbah itu pada ada lawas bepijim matanya. Tinggi. Sambil kepuring. Meninggal sekalinya aja bininya tah. Nah ulun guruainya pas sorangannya penyakit mah bini kadada anak kadada di rumah tuh. Jadi si Dini kebanyakan makan vitamin C pada lambung lagi diserangnya inggih. Lalu pas berabah si Dini meriap dinginna kegandangan kawan tadi kisah kawan tadi lintuhut kesamutan pinggang kesamutan enak itu orang mati rasanya jasidin pas tikas pinggang langsung bebangun sini indah mati jasidin beting kaum kan ke dapur minta ambil banyak panas tadi mah aku banyak minum banyak hangat jasidin supaya paluhan lawak supaya anu pulang nih lancar peredaran darah. Jadi jamaah rahimakumullah, mun kita ada persiapan, mun ada latihan, mun ada simulasi, maka momen-momen saat-saat nang penting itu kita sudah siap. Nah, mudah-mudahan Allah ampuni dosa-dosa kita.
dosa orang tua, anak keturunan kita. Dan Allah Azza wa Jalla selalu limpahkan taufik, hidayah, inayah, rezeki halal yang melimpah, sehat wal afiyah, jauh daripada wabah. Mudahan Allah Azza wa Jalla selalu kumpulkan kita nanti dalam surga bersama Nabi. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Ada tanya kena anak. Ibu nggak tahu anak. Sudah. Anak orang kafir. Anak-anak orang kafir dalam beberapa hadis, itulah beberapa hadis, ada beberapa ikhtilaf. Ada yang mengatakan yang paling banyak, yang paling masyhur, mereka itu berada di dalam neraka. Tapi yang disepakati ulama, anak-anak orang kafir itu menjadi wildan. Seberatan anak yang muslimnya kafir, mereka semua menjadi wildan. Wildan adalah pelayan-pelayan yang ada dalam surga. Gitu. Jadi lebih kepada ke situ. Jadi wildan masuk dalam surga. Ada lagi tadi? Mau? Dan yang ada negara yang katanya bila memaraki orang sugih itu nang saleh bang, apa nang saleh kan tuh 2/3 agama hilangnya tuh maksudnya ya berdua. Oh, yang memaraki orang sugih. Ya. 2/3 agamanya bisa hilang bagi mereka yang kurang iman, yang belum memiliki kepribadian. Kenapa? Takawan orang sugih, mun kita kada sugih itulah, mun kita kada sugih. Pertama, kita merasa memiliki rasa sugih juga, dan akhirnya gaya hidup kita pun teumpati. Manusia ini pun paling cepat teumpat-umpatan. Nggih. Nang tadinya kita berpakaian sederhana, bakawan orang sugih, bobo merek berataan baju. Akhirnya apa? Rugi kita juga. Itu dari penampilan dulu. Kemudian pulang dari pemakan. Orang sugih itu pian, kadang-kadang pernah memakan nasi bungkus nang dipanasi 2 kali. Ya kalau pian besaruan sangwi orang iwak inggi dipanasi sekali, kali temakan juga, maksudnya separuh yang dimakan tadi, andak ditudung malam siang kan dipanasi pulang. Orang sugih mau untuk mun kita, ya Allah, iwak peda tuh pian karing ke tulang-tulangnya, inggi saking rancaknya dipanasi tenang. Pemakan bisa berubah. Belum lagi kebiasaan. Sehingga jamaah rahimakumullah, agama kita mengajarkan malah kafaf. Ini semua hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menunjukkan bahwasanya yang mati yang masuk surga berdahulu itu adalah fuqaraul muhajirin. Orang yang fakir itu masuk lebih surga 40 sana, 40 tahun. Ada yang mengatakan 40 kharifa. Hitungan itu 40 tahun dikali itu hitungan surga. Menghitungkan kita di dunia lain lagi kaliannya. Berbanding orang yang sugih di zamannya. Jadi jamaah rahimakumullah, Rasulullah pun sidin, bayangkan Rasulullah meminta malah apa doa sidin, ya Allahumma ja'al rizqa ali Muhammad rizqa ali Muhammad quta wa rasalah. Atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Allah jadikanlah rezeki keluarga Muhammad ini gandum wara gitu nah. Supaya apa? Supaya jangan berlebihan. Supaya jangan berlebihan. Bila sudah berlebihan, pian gaya hidup agama Islam kita ini hilang. Hilang. Kita mengajarkan ketawaduan, itu ada awal lagi tawadhu. Udah tawadhu. Makanya jamaah rahimakumullah, mun kawa. Ya bakawan cuman kada akrab gitu nah. Bakawan cuma ada akrab.
Memang akan hilang sepertiga agama kita. Tapi dengan kiasan bukan imannya, tapi kebiasaan, kesolehan dan tujuan dari agama kita untuk hidup bersahaja itu kereda. Hingga jemaah rahimakumullah, kalau dihitung pilih tuh, pilih sugih kah, pilih fakir kah? Bo. Galang batisan kelintuhut, ya Allah ya Rabbi. Pilih mana pian? Pilih tu yang panengahan, yang kafaf. Kafaf tu sugih bandar kada, inggi pakir kada juga. Tu hampir nih semasjidan ni kafaf orangnya. Ya kada? Sadang. Neng sugih, neng penyugihnya di sini paling sikong aja, sikong 2 kah? Ya kalau rumahnya banyak. Rumahnya 2, 3, paling berapa ikong? Tanahnya banyak, perumahan banyak, ranai disambat. Kada nah harta itu pian tedudi pada pian. Tedudi disebut tedudi, pacang tedudi. Hitungannya banyak. Hitungan banyak, hisab banyak. Ada kawa. Jadi jamaah rahimakumullah. Nang pakir bang, nang pakir kayak apa? Nang pakir ni, nang maksud nang buduhul ini nang pakir nang saleh, fakir nang sabar. Mun fakir sudah fakir, sembahyang ya kada mau, awal berusaha aja bercari, puasa kada hendak, nggih. Sakitnya hidup begitu. Kafaf nang pas tu kafaf. Sehingga dalam sebuah riwayat Rasulullah itu jikalau kena di hari kiamat sugihkah orangnya, fakirkah, semuanya pasti menghendaki menghayalkan hidup kafaf, hidup sederhana. Pas kayak ini. Rumah ada kan ada bisi. Maksudnya tempat kita berlindung rumah tuh. Ada alhamdulillah biar menyewa sambatannya. Inggih. Mun orang fakir tuh pian kalau bisa kada kau bisa menyewa, kada kau menyewa rumah di muka bank BI itu rasanya bank BCA. Aduh laki bini tuha duduk aja di trotoar tuh nah. Main sampai maghrib isya. Dudukan aja berdua tuh bampar. Kalau isi rumah sampingannya tuh fakir. Ada pian, ada alhamdulillah. TV ada lah. TV nang rusak aja tuh 3, nang bagus 2, berapa dah? 5. HP pulang, radio ranjang ada bisi, tapi kada sugih bener itu kafaf dah namanya, cukup. Nang iya tuh nang cukup juga syukur bahwa kita terkumpulan orang nang cukup nang kayak ini alhamdulillah. Nah memang 2/3 agama akan hilang wallahu a'lam bishawab. Jemaah sekalian, pengumuman pertama ulun diberi amanah dari Pak Haji Ali bahwa habis acara ini khusus jemaah lakian diundang untuk selamatan acara pengantinan. Jadi setelah acara ini khusus laki-laki diundang acara selamatan, acara pengantinan di Gang AMD 2. Kemudian mohon fardu kifayah atas jenazah almarhum Tri Rahayu Winarni binti Tukiran jam 8 pagi ini. Jadi almarhumah meninggal pada hari kemarin jam 12 di Batu Licin dan jenazah sudah dibawa ke rumah Bapak Tukiran
Jadi mohon kiranya fardu kifayah jam 8 pagi ini. Demikian Di sembahyang di sini kan di rumah? di Masjid Darul Ulum, di lorong Masjid Darul Ulum, dan semakin akan dimakamkan di Arafah Batam. Demikian. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma hdina bi hudak waj'alna mimman yusari'u fil ridha ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك ووسق وحسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم ارزقنا علما نافعا عملا صالحا مخلصا مقبولا ورزقا واسعا حلالا طيبا أولادا صالحا خيرا قريبا شرا بعيدا برحمتك يا أرحم الراحمين أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون